Bodziu, jak tam waruneczki u góry? Co nie słyszę? W momencie przypnę tylko mikrofon. Dobrze, okej? Okej, czyli warunki w powietrzu dobre, tak? Tak, wszystko w porządku. Idę do góry teraz. Okej, jesteśmy na łączności. Do woziu pożyczyłeś kamerkę, czy kupiłeś? Okej, dobra, czekamy.
zasuwał. Nie widać na filmie. Głowę mi też doszło, przycisnęło i dogania też.